Il vient! Oh, soyez énergiques, hein. Faites-lui comprendre que ces incartades ont dépassé la mesure et que votre indulgence est le seul écran qui le protège d'une juste colère. Chut, je me réduis au silence. Encore une fois, soyez ferme. Ne craignez rien, je vous le promets. Disparaissez, me voilà. Mais me voilà, de quoi s'agit-il? Hamlet, tu as gravement offensé ton père. Mère, vous avez gravement offensé mon père. Voyons, voyons, ta langue est folle. Allons, allons, votre langue est fourbe. Qu'est-ce à dire, Hamlet? Eh bien quoi? Oublies-tu qui je suis? Oh non, non, par la croix, non. Vous êtes la reine, la femme du frère de votre mari. Et malheureusement, vous êtes ma mère. Très bien. Je vais aller chercher quelqu'un qui saura te parler. Allons, allons. Asseyez-vous. Je vais vous présenter un miroir où vous pourrez lire jusqu'au plus profond de vous-même. Que fais-tu? Tu veux m'assassiner? À moi, au secours! Au secours! Allez! Au secours! Qu'est-ce que c'est? Un rat? Mort! Malheur à moi? Qu'as-tu fait? C'est pas encore, c'est le roi! Oh, quel acte sanglant! C'est monstrueux! Oui, ma bonne mère! Et presque aussi monstrueux que de tuer un roi et d'épouser son frère! Que de tuer un roi! Oui, madame, c'est bien ce que j'ai dit! Adieu, toi, pauvre imbécile indiscret! Adieu, pauvre étourneau, j'étais pris pour ton maître, tant pis pour toi! Tu vois bien, trop de zèle, tu m'ennuies! J'essaie de vous tordre les mains. Je vais vous tordre le cœur, moi! Si toutefois il n'est déjà pas dur comme la pierre, et si l'habitude du fils ne l'a déjà pas cuirassé contre toute émotion! Qu'ai-je fait pour que tu oses me parler si durement? Que vous avez fait? Un acte qui outrage la pudeur, qui trahit la vertu, un acte qui souille le front de l'amour le plus pur en le courant d'infamie, qui réduit les feux du mariage à des hoquets d'ivrogne. Un acte enfin qui retire toute foi au moindre serment et qui fait de notre douce religion un concert de mots creux. La face du ciel rougie et l'univers tout entier embrasé comme au jugement dernier. On est malade de dégoût. Malheur à moi. Quel est l'acte qu'annonce un pareil tonnerre d'imprécation? Regardez ce portrait. Regardez celui-là. Il représente deux frères. Voyez de quelle grâce est orné ce visage. Les boucles d'Hyperion, le front de Jupiter, le regard impérieux et menaçant de Mars, le port du messager Mercure quand il vient de se poser sur la plus haute cime. Un chef-d'œuvre d'harmonie où il semblerait que chacun des dieux ait posé son sceau pour donner la certitude au monde de posséder un homme. C'était votre mari. À présent, voyez son successeur. Voilà maintenant votre mari. Comme un fruit pourri qui empoisonne les fruits sains, avez-vous des yeux? Et ne me parlez pas d'amour. Ne me parlez pas d'amour. À tout âge, l'ardeur du sang se doute et s'incline devant la raison. Mais quelle raison? Quelle raison préférerait celui-là à celui-ci? De la cervelle, vous en avez à coup sûr, puisque vous pouvez sentir. Mais à coup sûr, vous avez la cervelle paralysée, car même la folie dans ses serrements, même la passion dans son délire, ne sont aveugles au point de ne pouvoir faire une telle différence. Oh, honte! Quel démon a pu vous tourner la tête à ce point? Les mains sans les yeux sans les mains, les oreilles sans les mains ni les yeux, le nez tout seul ou seulement le dixième d'un seul vrai sens ne se trouverait pas de cette façon. Tais-toi, Hamlet, tais-toi. Tu me forces à regarder le fond de mon âme. Rien ne pourra jamais effacer les souillures que j'y vois. Vivre dans la sueur aigre d'un lit poisseux, se vautrer dans la débauche, recouler et faire l'amour sur ce film puant. Je t'en supplie, tais-toi. Chacune de tes paroles est un poignard. Je t'en supplie, tais-toi. Un assassin, une brute. Un valet qui ne vaut pas le 20e du 10e de votre premier maître.
Un détrousseur du trône et du pouvoir qui a stippé la précieuse couronne sur étagère pour la fourrer dans sa poche. Assez! Un roi de bric-à-brac. Oh, gardien céleste, protégez-moi, couvrez-moi de vos ailes. Que veux-tu de moi, mon gracieux Seigneur? Tu viens presser ton fils indolent, n'est-ce pas? Pris au piège de ses rêveries, il tarde à accomplir son terrible devoir. Oh, parle-moi, parle-moi. N'oublie pas, je viens seulement aiguiser ta volonté presque moussée. Mais regarde l'accablement où est plongée ta mère. Ne la laisse pas se débattre seule avec son âme. C'est sur les êtres faibles que la pensée a le plus de pouvoir. Parle-lui, Hamlet. Qu'avez-vous, madame? Hélas, qu'as-tu toi-même? À fixer les yeux sur le vide et à parler au mur. L'égarement se lit dans ton regard. Et tes cheveux se dressent comme des soldats endormis réveillés par l'alerte. Oh, mon cher enfant, mêle un peu de sang-froid aux flammes de ton égarement. Mais que regardes-tu donc? Lui. Oh, lui. Voyez comme il est pâle, comme il me fixe. Les pierres même à sa seule vue s'animeraient pour défendre sa cause. Ne me regarde pas de cet œil pitoyable qui trouble ma fermeté. Ne fais pas perdre à mon projet la couleur du sang pour celle des larmes. Mais qui parles-tu donc? Mais là, vous ne voyez rien. Non, rien, Hamlet, je ne vois rien. Mais vous n'avez rien entendu. Rien, seulement nos devoirs. Mais regardez donc là. Le voilà qui disparaît, mon père habillé comme de son vivant. Le voilà qui sort par cette porte. Mais ce n'est qu'une invention de ton esprit. C'est le délire qui crée ces illusions. Le délire. Le délire. Non, madame. Mon poubon a le même rythme que le vôtre et chante sa saine musique. Ce n'est pas la folie qui parle par ma bouche. Mettez-moi à l'épreuve, je suis capable de tout vous répéter, mot pour mot, alors que la folie ne serait que divaguer. Mais, pour l'amour de Dieu, ne bercez pas votre âme de la rassurante illusion que c'est ma folie qui parle et non votre crime. Cela ne ferait qu'encrouter et recouvrir la plaie en laissant la gangrène creusée partout sans être vue. Confessez-vous devant Dieu. Ayez remords du passé. Prenez garde à l'avenir. Et ne répandez pas sur la mauvaise herbe un engrais qui la rendrait plus vivace. Pardonnez-moi ce sermon, puisque dans le relâchement de cette époque dégénérée, la vertu elle-même doit s'excuser et demander humblement au Fils la permission de lui faire du bien. Vous avez le cœur arraché, n'est-ce pas? Eh bien, rejetez-en la mauvaise part et tentez de vivre pur avec ce qu'il en reste. Bonne nuit. Et n'allez pas dans le lit de mon oncle. Prenez la part dans une vertu que vous n'avez pas. L'habitude vous y aidera, car ce monstre qui dévore en nous toute mauvaise conscience peut être aussi un ange secourable quand il nous tend la robe de la vertu. Vous l'endosserez facilement. Abstenez-vous cette nuit. Demain, cela vous sera plus facile. Et après-demain, plus facile encore. Et quand vous implorerez la bénédiction du ciel, moi, j'implorerai votre bénédiction. Pour lui, là, je regrette. Le ciel a voulu nous punir, lui par moi et moi par lui. En me faisant son juge et son bourreau, je me charge de lui, je répondrai de sa mort. Allons. Cette fois, bonne nuit, mère. Hamlet. Quoi encore, chère madame? Que vais-je faire? Ce que vous allez faire? Oh, probablement pas ce que je vous ai dit. Vous allez laisser ce bouffi vous attirer de nouveau dans son lit. Vous pensez folâtrement, vous appelez sa petite souris pour une paire de baisers fétides, pour une caresse de ses doigts maudits sur votre cou. Vous allez lui livrer le fin mot de tout cela, que je ne suis pas fou et que ma folie n'est qu'une ruse. Il faut bientôt lui dire, n'est-ce pas? Car une reine loyale, sage et vertueuse comme vous l'êtes, ne saurait cacher de si importants secrets à ce vampire, ce crapaud, ce matou. Qui lui cacherait cela? Si les mots sont faits de souffle, et si le souffle est la vie, je te jure que je n'ai pas de vie pour souffler un mot de ce que tu m'as révélé.
Savez-vous comment on va en Angleterre? Hélas, j'avais oublié. La décision est donc prise. Oui. L'ordre en a été signé et remis à mes 2 chers camarades, à qui je me suis autant d'ailleurs qu'à des crocs de vipère. Ils ont pour mission de m'ouvrir un chemin qui me conduira droit au piège. Laissons-les faire. C'est un plaisir de voir l'artificier soufflé par son propre pétard. Et ce serait bien le diable si je ne parvenais pas à creuser sous la mine pour les expédier directement dans la lune. De rusés années. Quelle volupté. Allons, il est temps de faire le mal. Je vais traîner votre tripes dans la chambre à côté, cher monsieur. Valet stupide et bavard. Te voilà un ministre bien tranquille maintenant, bien discret et bien sérieux. Bonne nuit, mère.